Demi Lovato y sus romances más sonados. Hoy, en Magazine 24/7, celebramos el cumpleaños número 28 de la famosa ex estrella de Disney. La vida de la cantante Demi Lovato no ha sido nada fácil, pues ha sufrido a causa de los excesos. Sin embargo, eso no ha sido impedimento para que su corazón se cierre al amor. Pero solo algunos romances fueron confirmados por la artista estadounidense, como en el caso de Joe Jonas. Demi y el cantante se conocieron en 2007, durante el rodaje de Camp Rock. Posteriormente, Demi acompañó a los Jonas Brothers en su gira. Después, el amor surgió entre ellos. Joe es todo un caballero, me lleva a los sitios más increíbles, confesó en aquel momento. Wilmer Valderrama. Demi inició una relación con Wilmer, la cual duró 6 años. Las celebridades se conocieron durante la filmación de un video en apoyo al terremoto de Chile, en marzo de 2010. Todo parecía ir perfecto. Sin embargo, Demi entró a un programa de rehabilitación, por lo que terminó por un año con el actor. En 2011, retomaron su relación, aunque no lo confirmaron, pero los artistas terminaron en 2016. Luke Rockhold. En el verano de 2016 comenzó a salir con el luchador marcial Luke Rockhold. Ambos oficializaron su romance y lo compartieron con sus seguidores. El amor entre Demi Lovato y Luke Rockhold duró poco. Terminaron su noviazgo en enero de 2017 porque las cosas no funcionaron. Guillerme Vasconcelos. Demi Lovato volvió a encontrar el amor con Guillerme Vasconcelos. La cantante inició un romance con el luchador, con quien solo duró 4 meses. Las cosas no prosperaron y más tarde Demi y Guillerme pusieron fin a su romance de manera cordial. Max Avery. Los primeros rumores de su relación comenzaron en marzo del 2020. La confirmación sería pública luego de que la cantante apareciera por error detrás de Max durante una transmisión en vivo. A tan solo 4 meses después de comenzar su relación amorosa, Demi confesó que Max le propuso matrimonio y ella dijo que sí. Sin embargo, el pasado 24 de septiembre, la pareja terminó su relación 2 meses después de que la cantante y el actor anunciaran su compromiso.